Zoba u-x mncinci kuno-4. Ngoko ke masizobeni umgca-manani apha, nankuya siwuzoba. Emva koko ke ngoku sifake amanani wethu, siqale phakathi ngo-0, size ngo-1, 2, 3, 4, 5. Siyozoba ngaphantsi ke ngoku ka-0 ibe ngu-negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. Emva koko ke ngoku siyojonga uba kubuzwa ntoni kanye kanye. Kuthiwa ke masizobe oo-x abangaphantsi kwa-4. U-4 lo asimfaki yena, kuthiwa masifake angaphantsi kwa-4 odwa. Ukubonisa ke uba u-4 lo asimfaki, sizawuzoba isangqa phaa ku-4, isangqa esingenanto, ukubonisa uba u-4 lo asimfaki. Ukuba besimfaka, esaa sangqa besizawugcwala. Ngoko ke ngoku sizawuzoba onke la manani angaphantsi ka-4, ngoba sibonakalise ngozoba phaa phantsi ko-4 onke la manani, siwazobe ngalaa mbala uluhlaza kanjeyana, side siyofika ekugqibeleni naphaa kwi-arrow, sizobe nayo ngalaa mbala uluhlaza kwesibhakabhaka. Onke la manani aluhlaza la ngangaphantsi ka-4. Singayijonga ukuba yinyani le nto ngoba sithathe noba leliphi inani na eliphaa kulaa ndawo liluhlaza, silijonge uba lingaphantsi ka-4 nyhani na. Sizawuthatha u-negative 2 ke, siyambona ukuba ungaphantsi ko-4 ngokwenene. Noba singathatha no-2, singambona naye uba ungaphantsi ko-4. U-4 lo yena akafakwanga ngoba u-4 akekho ngaphantsi ka-4, ungu-4 uqobo. No-5 akafakwanga kuba yena umkhulu kuno-4. Sigqibile.